Wel, mae'n glir o adroddiadau bwrdd y dinas-ranbarthau bod trafnidiaeth yn ffactor allweddol sy'n rhan greiddiol o ddatblygu dinas-ranbarthau yng Nghymru. Mae strategaeth drafnidiaeth yn allweddol i sicrhau bod dulliau teithio gwahanol yn cael ei integreiddio a bod polisïau trafnidiaeth a meysydd polisi ehangach yn cael ei integreiddio hefyd fel datblygu economaidd a chynllunio defnydd tir. Mae nifer o materion allweddol yn dod i'r amlwg ym Manceinion a Gogledd Lloegr sy'n berthnasol i waith y Pwyllgor a'r drafnidiaeth a dinas-ranbarthau yma yng Nghymru. Roedd ymweliad diweddar Pwyllgor Menter y Busnes, Cynulliad Cenedlaethol Cymru a Manceinion yn gyfle i ni drafod sut y mae awdurdod gyfun Manceinion fwyaf a thrafnidiaeth Manceinion fwyaf yn rheoli'r materion hyn. Mae'r materion hyn yn cynnwys strategaeth drafnidiaeth, y broses gynllunio yn enwedig sut y mae cynllunio trafnidiaeth yn cefnogi datblygiad economaidd, y dull gweithredu ar sail dystiolaeth ar gyfer datblygu cynlluniau a gwasanaethau trafnidiaeth. Mae materion ehangach fel brandio, integreiddio, tocynnau, darparu gwybodaeth, reoleiddio, gwasanaethau bws a datblygu masgfantiau reilffordd newydd. Mae gan Manceinion rwydwaith tramiau sefydledig, y Metrolink, ac mae'r dinas yn y broses o ddatblygu rwydwaith ymellach. Roedd astudiaeth o effaith metro ranbarth y brifddinas o fis Hydref 2013 a gomisiynwyd gan Lywodraeth Cymru yn cynnwys cynigion ar gyfer rhoi gwasanaethau tram reilffordd ysgafn ar waith yn enwedig addasu llinellau reilffordd trwm y ddinas a Coriton, fel o gysylltu Bai Caerdydd a Gogledd y dinas. Roedd yr ymweliad yn gyfle i ni drafod ymarfoldeb tramiau reilffordd ysgafn, costau adeiladu a gweithredu, manteision posibl addasu reilffyrdd trwm maestrifol, manteision anfanteision o gymaru a systemau trafnidiaeth bws cyflym, a integreiddio am reilffordd ysgafn a dulliau teithio eraill.